Ассалам алейкум, байланысты Алмас Ақын, оратор мотиватор, рухани жаңару орталығының президенті, қаржыгер экономист, миллионер. Табысыңды еселейтін Фокс жаңа форматтағы серпін авторлық тренингіме қатысудың 4 себебі. Нөмір бірінші себеп. Өте арзан бағаға 12 жылдық тәжірибемнің қаймағын аласыз. Плюс, оған қоса 2 чек-лист және кез келген затты сату техникасын аласыз. Және 120 күндік онлайн курсыма жеңілдікті аласыз. Екінші себебі, анаңызбен, әкеңізбен және өзіңізбен рухани байланыс орнатуға септік жасайтын медитацияны тренингке дейін береміз. Осы үш адаммен рухани байланыс дұрыс болғанда ғана сізде 9 энергетикалық канал ашылады екен. Яғни анаңыздан мейірім, махаббат, қанағат энергиялары, әкеңізден даналық, ақша, қамқорлық энергиялары, ал өзіңізден сенімділік, батылдық, шабыт энергиялары ашылады. Үшінші себебі, тренинг барысында бейсана түрінде түсікке орнатылған әр түрлі ақша блоктарын анықтап, түп тамырымен жойылы үйренесіз. Нәтижесінде ақшалай блоктардан тазарып, қарызсыз, кредитсіз өмір сүріңіз. Төртінші себеп, тренингтен кейін сіз табысыңызды еселеу үшін нақты қандай қадам жасау керек, қай бағытта жүру керек және не істеу керек. Осы нақты үш сұрақтың нақты жауап алатын боласыз, Құдай қаласа. Тренинг жайлы толығырақ ақпарат төменде жазылған немесе сілтеме арқылы біле аласыз. Тренингте кездескенше, миллионер!